Ese sola mal klupokole nge 2006, ese sola ngar ngeni 3 nupwal, mlar nge 4 mei, tirka kitel lo pengket ral tuta tia Strictly Talk Show tir, tia pokus a ngi, ang masak de ngil 2011, ua Michael ngum sangel ngi a host tia show, el Jackson Henry. Opa classmate nga klela Severio Joseph, tirka rupa nga tia la tuta we sola mo masauta ika kitel blo, nga la set kitel papier, sola tira mo masau de merko e kemi albor ngia karmi wak malol ngitel wase me la interfere, e bol mereka introduction, ese bol mereka introduction, ese la se iulo, o, kole merko e, yo kera ker. In the meantime, mi ul direct tirke lo mes ngi ra YouTube, I mean, na Facebook, se ul post questions ser kemiu, e ngar ngal kal ngar ser bai, el malai kitel questions, se merko dar sel merngak, e ngak a eska kitel questions, mak mupat sel timing ra sel ngetidel. Longo do a guest te merko interfere le ngo bes al sel delu tu ngua mai kem sang na bes al. Mang segi da plak experience ringi mak madel ngitel wase mem de la interfere tir e bol mereka introduction, e sola e bol sebedel ngara questions. Adange, ket mo address a questions ringi, e sola nge, ika aku mese tia programmer tir, tia 1 hour program, e mal toka tokol sorin mom south. De tungul mori tiang sola e kwa Michael ngum sa Jackson Henry, bolo mu ra program tir la tutau. Malungil tutau le koro ka Jackson Henry. Malungil tutau, mal klubol tutau mo ra Senator Diaz, malungil tutau mo ra ader bela rogui, tokuni mi ngar outside, el mal lo mes tel program ra mam. Nga kam obu ra Severio ngar tiang, el mal di ngar tiang, el mal di private citizens. Nga ka diak a government job el kulap, nga lo bu ka diak el lo lap a government positions. Aki mal di ngar tiang el di masau da, a kuk agenda ram adra state reng aur, le ngida medeng aur a mal aroid el blu, e mrin a da berngi, nguk ngot a unique a kuk needs ma agenda ra ma aspirations ra ma as a people of the state of Angaur. This all clear, ma se, nga ka ma Severio, ngar tiang el diak im push a particular person, al uba ki mala isela tara ad, diak mama di ngar tiang el uk ti masada state rights. Another thing, diak im kora ngara payroll ra tara ad, al ubeng campaign promise ra tara ad, nga lo bukukul Severio, already mla retire. Malung la retirement income ringi, nga mal financial secure. For me, it's the same thing. Nga ka kuk mla mo ungila siobar nga, kak mla meng sekel take care of family nga for the rest of our lives. So this is not about trying to push any agenda for the purpose of economic gain. It's strictly about state rights and determination for the state to determine the economic future tir. I see. El ang e senator ka ngara election. So it's the best time to bring this issue forth. Ala ka kuk mura election, mamreka election, te dio best state. I see. So that's why we're here. Anyway, this is basically democracy, Senator. So this is, we're really bringing a democratic agenda al mera table, bring awareness al mera other belau. So basically, sige da introduction ringi, remam, so lang, kam le Senator kemal medengei, sel domes tial constitution ringid, mul wase, sel Article 11. Mul wase, what does not belong to the state, as specified by the Constitution, belong to the national government. Se, Senator, a wai al ngilu tial amendment number 10 ra US Constitution. Legi da ble baro ra US Constitution. I see. So lang e member ti, le sel amendment ra US Constitution ak mul wase, what is not given to the central government as defined in this Constitution belong to the state. A ula ke rogul state ra merikela se el ditil meru la la ra olegi sa ikan mirtir. Le seng already is guaranteed by the Constitution of the United States. Gidam le baror tial US Constitutional mei, wek la bibera tora al sel. Kede mle amend bibera tora. Exactly. Mam lamo detriment ra ikal state. I see. So you may have a governor, you may have a legislature, a Council of Chiefs er ika state, if you bring your agenda mo er a central government e tinir, e temokotir. Me ngang mi temala representation er a ika state. Senator se, particularly a Senate, a House a mal, they're doing okay. The Senate, el all time, del wangara mo ngari a district. Every district, let's say a couple of senator represent a Southern District, Central District, me Northern District. El a sel wor ngeni a apportionment committee, e temle abolish ikei. El a do omokera imo senator ma se, which state do you represent? Tek ma se, I don't represent any one state. I represent the whole country. Me se ikei ngang mi temala a state representation al sel a Senate. It's, to me, personally, it's a constitutional defect, and sooner or later we have to correct this by through an amendment. Otherwise, ika state, the park, e depend er a block grants. Tikita mal klol problem er ngei a senator. A sukum a national government a di feed a ika state lol spe ika kid le block grants. E mo diaka incentive er tir, me creative er tir, tir di sil o sika a economic development el mo er a blurir. Se kid a danger. Me nge ired el amend er tia el constitution or reappointment committee, e kirel pwe se mo er ngei a another districting er a ika kid el Senate. Mo se el represent er a will er a ika el state. Ngang ma se ber iong ngar tiang, ngang ma lobuk e ki adar ora ki bral terung, e both mla care overseas for many years. Ka mal mo dile a se ber iong classmate er kau di tirikal le mekerel adala dotong lik. Ngang a tar tirikal gold medalist er a 1969 Olympics. Meng tara mal ngari a skill ringel a sports, mo er a school er a Merikel. Solang, mla er a Michigan State, solang, me er a Belau mle sensei, mut el mo er a Washington, me tik er a real estate, me liwai ngak meng, mle ker a Hawaii, meng ka mle manage a meklou, excuse me, condominium er a Waikiki. I see. Mal limos ka tokora real estate, ma tokora safety, ma tokora building code, meng. Dingkal lobuk a mlo dong ok tim adar a blu, e adu, e direct el sel adu, e teng mo tuobed a sentiment ma ika kid le user adar a blu ma se, a ika urung uled el dol durok el mo er a national government e di mat. Every time we come up with something, e di mat. I see. Ida medek meseng ia ura ngar ngei a state law er all time el ngar ngei a gaming law er kemam. I have a copy here. I can even show you to you later. Me kulungite, tiketingi. Yes, kabong, tiketingi, yes. It's about time. Domes, kemam kuk tiaki madan ngai aure, io mes el betula ngai aure. Nesat ra governor. Serapol governor, governor kemi, en totally different, he's young, e au tesuel a malmal, te ungil e tapsul, il kirel a belur ngai aure as a whole. Yes. A ku mes rim la start a tokora tourism. Len diang sel, ua seker di mongoi te tial block grant se diak a develop ra belur ngai aure. E sel mal ngal tengat ringi, ar military mla ekol kut mekli sel airstrip er kemi, mos el handle ar wasi 130, ma iken meklou, skoki ra Meriken. Le kida metengel wasa nga telkib ra ngiau tiker ra telong li tirkal me tokoko del belu ra belu lat. O me tira adra Merikel a tiroi de tomes a ike kid el kora symptoms ara sen mor ngiau ra apen mera kida adra Belau. Meng tuleak sei kid el treat ir kid ra kid ma Merikel, e sola ngar ngiau la mel tir el mel protect ir kid el pap me o ma pao po. O len dia ngara sel kureng se tirkal tok la adra se Ta se tia tul ra adar ngai aur, dia ngara treat ir ua se alboling ia uspeli ra ika nge te di mel mantel melo, te di o asir kid in advance, asa kie kong, e kid a kid el ua se, yes. Me sel domes a kid el program ra governor, alen tia dia campaign. A kuk tinga ke mula se se kumes el governor, mi meral kol tal governor ngai aur, el udik lo si ka te ala ra klung ia, le ika kid a bebi ringin mo saudre la. Ma, oi kemam, classmate ngara seven, la kemam ngara 70 kemam. Oi, ngol ta sid sendi, knowledge and experience, ngar ngi meng, wisdom. Mesau le ngu ngal me uspe ai kel lo dengei. Oi, meng, demal, me adra ngai aur la ngal tia kid el, kawe Jackson Henry a direct el mal, el sisi lo udik lo si tel, ate alen mo ra pwalur Ngeaur. Me kose, this is a smart move. Asa ika kich agenda er kemam. O, kemiu, nge anybody out there, kemi rokui remurt el mo ra ika lots a lepuail kemi am lipala. Pwe remember, alia sengkio er Ngeaur a direct close, mo, a suku me kom remurt, mention Ngeaur, lo sia kipong, a kimo, o kut mokla ika kich el kirel a pwalur Ngeaur. Me tirka a ngar tia, e olta shopping list er til wasa ika kich, o nge kipom, nge remeksa ikang, e almengil teng mo tup ikang, nge kich a kipom sengkio. Ma, a ke kwa tim nesokal mung, e sola, I'm sorry. No, no, no. Ma kmal support er kemi me lek, se kich ra, akres se kemi kwa se. Ngol tup er tang. Nguk me tial me ngol tup er tang. Ndi mlo ngila nu kura kwesa ikal nga siang ika dia kal tokora politics. List, your shopping list, el mol olter ngi mora tirka remurt el wase, ika kich a somam, mo, pe mga se tial pin sengam e mararam ede pe kurur te dia lo ngalu. Okay, Timo, mutel mo, ko maga ika kich le shopping list er kemam. Ak turn over a microphone mora Seb. Anyway, so this is our agenda, Tulik. Okay. Kich elanga mna pur a meningel dau er tial COVID-19. A tokora Merikeleng, desperate time require desperate moves. So, tia kich el citizen er Ngeaur through citizens initiative. Alin dia kal politician a oldup er kemam. Strictly citizens initiative. O, kemi nga California kotem si a citizens initiative er ngei, luk Proposition 13. O, lo liki sa kuk ti agenda er a state of California. Kemam a kora mirror se kich el udas, ma kemam elanga tia kich el udas mo se Mister 0323, movement er a obuk er a Severio. He's the founding father er tia el udas. Di nga kam lo support er ngei, leng do sia udeswam, ma nga kam le help el finance er ngei. Tia kich agenda er kemam. As el all time el ngar er ngei a COVID-19, e solang a national government a terikipel medakta controversial issue. A kich mul wase, a sukum ko medakta ika kich el issue. Leng mo er a state er kemiu, e din pasala, e kmol wase, a kin pasala el open a tuangel, e mali depend er a ikel state el sorir a di til sengkio e pur alsel. Okay? So basically, a tikel senator el medakta controversy, a sel di melebal e morir, e ngua tial ngara el ngul mas kemam. So first thing, angaur, a ki mo laba petition er a rubak, mar adar a bulu, over 200 signature, el support a medical cannabis for the state of Angaur. Okay, that's the first one. The second one, a sukum ngar er ngei a controversy er a tial online gaming, control gaming, e mul me Ngeaur. Le ngar er ngei a lar kemam already since 1999. Nga kama Horace ma kich el Augustine ma Norbert Blau am le pas ngii, ma ngar er a la time. Ma sukum ngar er ngei a controversy ngii me daktar adar a national government, mul me Ngeaur. Number three is Tulik. Food security. A sukum te medakta tilapia, e mul me Ngeaur. Le ngar er ngei a, ika kich le Doresia er kemam, it's the biggest man-made lake in Palau. Sel ulungi saringor. Saringor ngii. Se mral perfect. E ngar er ngei a history er ngii, ngar er ngei a, ika kich le former governor Suzuki, Gembo Suzuki, am le plant some fish there, em lo meklou. Aol. So there is a history of that. Ma wel mlar alsel tiri. Ma mutra use mlar alsel. Madabar. So the point is, if ika kich agenda er kemam, ewe kemam a mo secure tirkel ad, el mral mei, el promote ika kich. And we have about 400 some, for base er a tingel a governor, so we have about 460 some registered voters er Ngeaur, about 300 some are available in Palau now. Tia kame urenga suliu. Sel item C er a tia list er kemi we ngua se tilapia. Yes. Se kemi pon kemi direct promote. Yes. Mal sufel. Aki mal omrar ngi dia, sa kam la manga tilapia. By totally accident. And I was impressed, ra metik ma te ele, nutritious. Wa te ele ma kemeduk. Wai se, ma te ele kemeduk. E mral reasonable. By the way, nga kam ra Guam el mle adra loan ra First Hawaiian Bank, sel Inarajan fish pond el mkorola a tilapia, se mle ngara, se kul mes nge, kul mes se kid el, mle oversee se kid el project. E solang nge ngel Adam lo rubak em lo sme, er mo ngoturu ra imol retina Vietnam, nge ka direct lul me sel transition, el mo retina Vietnam. And it's making good money, e totally safe, ita imol tilapia na tomlia reef ra Guam. So I would say this to other Belau el matakta tilapia. I am a witness mo sen diak tomala reef ra Guam. So let's not be afraid of all these things. Have no fear. Ka kuk mo microphone en du sesei ra, a kuk history kid ata nge aur, ma ikel uniqueness kid mo sen ra ma the special el state, el kuk mo aspiration kid. Okay. Kapong ese. Man saule, Mars, nga clear ma Mars. Mars, tian tui? Nickname. Nickname. Clear ai wai, waki mara ai wai. Okay. Anyway, Senator, ka man saura, direct sel tokora tilapia, halidik tel kibel kora kaperingi. Ka man no masau sel madara o mara Senate, ilo itau tude ma effort er kau ma resource er kau, e mora Hualiki, el mora ikel laboratory el nge a breed er tial tilapia, e ma ikel lakes, ma ikel sers ra angik, ma ikel breed el kuk mo top el pakarkar ma eleleu. O, e ike expensive, e ike ikel supra, ikel five star hotels. E ka mde Hawaii, di blia tilapia, da bora Ala Moana Park, ai ka ikel dir murte mire kersel pan. Di ma diak top, e diak top. Ma diak top. E tial taupa met mura park el meliwek el mor sel pan der vitara ke walo basin. E diak dren so se ngaria tilapia ra mdala Waikiki el meliwek ke tial belu. Sel Ala Wai. Oi. Ngani sel bridge pon cross ringi, ikele iata ngatia. Diak top de se. Diak top. Leng diak bora salt water. Diak bora salt water. Di ngatia ikidel el sel tial brackish water. Oh, brackish. Eke diak se el mora salty water. Mal diak se el. Mi kidel el ang amla mel tial mo medakter ngi. Mi sero om ngara Senate e kit meklia mal expensive el trip er kau el mo nge film er nge, tadai set er nge, ka ngar sel modur ar experts, e om ul mei, e ng mlo madra use, e diak lul de sura ruata. O, mkama ngar tial direct el promote er tial, lo grow dera tial project wasi. Kede ngara gaming, el ngara a medical marijuana, at the same time, ese edungu tial 12, ngaria three lakes el ngar ngeaur el. Ese el afford el mai kalmong. E a time ra sia bal me ai kang a el kilis e maringo el ang Dexter el dir ka ngari arar maral sel. E el are kun mur ngaur. Aka kotten medengelea history ngaur. A bol mereka mekemade akim le kera iwai we, a kmal medengelea derong okra iwai, e tokar adar ngaur mlo melebot. A ngaur a dodengeli lo ase ngariar mal melom sel adel ngariar mla merar maki. Arua Lazarus Ali, ma Piku Erbelau, arua Augustin Moses, arua Hiro Sakarlos. E direct mla a team lawyers el adar Belau. El adar ngaur. E tirka el metokok el adel direct el mal leftok al ketmuk el kirel a blur ngaur a time ra ringo el mel el mrul a ureor el olkeseur ar adar ngaur a iker rokul issue ra case ma a direct el tokor a ureor el losper ar adar alla. Ma ki mal medengel wase a ki direct el semam el telor ar tok el ad, e mrul a ureor, e di ki mal melang mes, e oba omul el mor ar adel kuk ngari aul dusuil ngot el kirel a project el ki mot mok nir el altaem. Di kemama direct el sel olkor ia Mars. Mla mo taem. El adangara COVID-19, e ngired rosika tokora te al, likel te al el mre edel losis ba revenues, e direct el te al lula medical marijuana ma online gaming, ai kang a ngereli ar adel olbi a kolulau ma leadership, e solan di kemama mal di wasi, lelia e el al time, e de shift ringil mor ngaur. E tia mo benefit ra adar Belau rokui, diak din ngaur. Re kede multui ra tax, ma license, ma permit. E sola diak bod involve ringi, re kede mal dimi, maybe involve la tangara al sel trikel operators. Lua sel mla ringi ra semi, kede masao ringi ra bara mayo nge ia klur sera semi. Komiser si. Men tedi mo operators angara al sel si, kede mal dimo depend ra tax, ma license, ma permit, el murul ai kaluror, mudou del mera klou government, el ngia mo short tial Belau rokui. E direct el, kemama ar adar ngaur a uleki kwase dungul mera ngaur. There is no place er el al sepedel ngutial losisbir ngir er adar el anga direct el merrober tia. E kida di medakte. E ngari a tokol dilia a takak el daitorio Belau a President Tommy Remengesau Junior. Luttebengal le keder loltoir seki luldas. Lako medakte. Kedi medakte el mo ira. Kele di badra daktuku. Ela kede ket mekleu revenue el sepedel melani. Ka mi tikita kolum lara Chinatown. Okay. Chinatown. Maybe nga Marilyn Ridep. Yes. O, nga ngal kela Janice Pwikera Prilio. Nga mal wasei, watching from Chinatown. Aloha, Seb. We miss you, Seb. Ka usumu ra tora condominiums, bai diak mem bai mo ora condominiums ra ngaura, solan bot sebe edel mor bab, mor aeangata, kamase mor aeangata. Em bot sebe edel om al, mos mamel invest, ki om are invest au tutam ra ora la condominium. E tiar el al kerila Marilyn el anga a direct lo otaklia au tuswegal mor anga nia toko sa tangar Hawaii. Lom kotoring la se fly and drive. Yes. O, ulkum kom package se gede nga every month ti mora schedule fly el mo e tiam lai ngari mal upong otobai el mora kantor nga. Mong ngari au tute sa invest en tin tia kate al. Me tia lol konia Marilyn a se om go kom rumula ike kidre lang. Tita military mra lekong, ma om rula ikal mo mi mok lem, em mok ora ika kidel condominium, nga ka direct soakel invest. Direct soakel invest. Ela tin angara uldasu. Enga kida ki mos pe ringil ra urele la real estate ra blur ngaur, a ut mar ngaur a diwa ikal ut mar Belau. Ngaria ut mar kabli, ma atimera the stal ad. Tike the stal ad ad magalo ne ur Belau show, Joseph. A kukul mara ut mel koklar ngal kir. Ela nga ka ngari alat nga. O, 2,543 square meters. Kloklek. O, nga kid lo leker ela nga sei, kada mo mrura project, e do sisil time, kada mo mrura lease, ma tirikel kuk sori lo tra atemir, el mo fee simple. E sola do mokto ora rua ka kid le bungalows, ma condominium, ma apartment, townhouse, ma lubeng homes. E kada mro lia lease er ngaur mo sebira adel kuk waisel molgori. Sel weekend el pemel ngara elong otak long ore la dosui. El memel mi ora ungil el ora iwai ur tial nania bli mamra iwai. E a nga ruba ka direk lom daso se klep klep bro ngari oro lo metier adra PPA ma ka peno se mam la tireka rokul ka peno se rokul ma ka peno mam lo sei. Kada makara ruli tial mo vibrant a economy ngil. E ungil a schedule wai, like you said. Mla mrula schedule, ela tial kekere schedule se bukul mor ngaur, se bukul a Tuesday ma Saturday. E sola e sel molgori. A plan a in place er elam, it's a matter of negotiation, tirikel ona ut makabli. Nga ka umra til adia se, monia condominium, ka mla ona five el condominium er Atlanta. Dia ku se ka mla trau ke dir ko. Anyway, se kid lu das el monia blai, nga kid a mo rurter ngi. Wase, okay, ka mo detail sasing. Oi. Tikid, Marilyn, if you are watching this, okay. Tikid a duk maseng artist rendering. I see. Tia artist rendering. Tilan southwest of Engawa. Southwest, waterfront. Sen ngari a beachfront ringi, Sunset View. Tia mak lobokol. Oi, tikid a artist rendering, suku mangal tokoi meng mo, tikid lu aspiration nge ora mo tokoi, e tikid a sel mor ngei. Tikel owner tial utem, tia utem ra rubak ra ngaramas, e temla sign up a bier kuma se kema ma mengi ra ala al bolungil. Tia nge Senator Angklel a integrated resort. Integrated resort, Senator, a basically condominium, hotels, shopping, residential, ma condominiums. Leng, ndiakal sebe edel bula mkekerei ra ngeaur leng bankrupt. We have to go slightly higher, ma betoka ar adel mei, e nge a start to circulate au dou ra economy, e solang e nge a sebe el survive. Di ungi ringi e, Senator, whatever money comes into Angaur, we will split that money 16 ways. We're not gonna hold all that money. Leke di mora a National Treasury, arua el bul sadang, tir omil 16 ways. Kami kuker ka adra real estate. Ngari a ikel required el infrastructure, such as water. O, ela hamlor ngaur ma blilio, ti adra PUC mle film sel digra PUC. E, solang dia kuteng rasa ngaur reverse osmosis, salo desalination. Ndi, a blilior ela a kumda suen reverse osmosis. O, ele ngaringi a pula, aika kidele eral merngi, ma tos pe sid. Anyway, ika teblo takaros system. Ndi tia om go kom rur til al development, sola e ka mo require tirken me invest tira mo build ringi. Ada. Yes. Our investor, this what you, tokora investment thing, self-contained. I see. They're gonna make their own water system, their own sewer system, their own power. I see. Oh, here's the best thing about the project, Senator. Tekiti area uleng the green, they're gonna turn it into like a garden. I see. And the best thing that developer a mas say, we will do it so that people of Angaur, any Palauans who come to Angaur, will join use tia el beach. Diak el ua ikel ngara, pepera pulul e mor nge fence nge block out the locals. I see. Here's the good news, Senator. Are imol tribe ra Merikel, I won't mention the name now, dik ngara du. Tia el tribe a panam o marau, le tengar ngi a hotel tir ma gaming tir all over the United States. A agent tir a mla mei. Ma se, mal di pass a national government a la rokemiu, we're gonna come and invest. We're not gonna build a skyscraper to meli a klebakale a pelu. I see. It's gonna be environmentally sound. Mang, they're, mal di mengir kemam. Why we cannot do this? National government, ma especially Senate, a mla reka kemam. I see. Ma ula ki mla mo tri ngari a disappointment kemam el tia el democracy el ngar ngi. Le diak lo reng kemam a Senate. House is okay. House is the best. Oi. A Senate a di om kwata kaki duldas, mak ma se skum wai sei, emul mera state reng aur. A skum kom dakta. Dim open rarail, e sel bolung il tiang, e don't worry. Le sel mer tiang en diak el bol burden ra infrastructure Oreor, al ubeng tola bar adel me crowd ra adel Oreor ma bel dab. Angaur a unique place leng aroi de ngari a 7,200 foot airfield kemam. Msril di direct flight. Oh, direct flight. Sel airport nge ra bla designate ngil port of entry. Mang ngari a customs officer ma immigration nga sei, e process ra tourist. So what we're doing is we're basically, Senator, we're offering this to the Republic of Palau. Ma se, if you're afraid of this controversial issue, dim open ra la, and give it to us. A governor is standing by waiting for us. Tikita T-shirt el Ibam Reli, kalo ku kam le mastermind ringi, kora. Apart ringi a kora. Oi. Kora, ngari mo sura alsel, cartoon ringi di. Tia kora movement rik ma se, please listen to our people. Tia nga a citizens initiative. The governor a mla bless er kemam, a rubak er ngeaur me te mla bless er kemam, e mla ringi a public hearing er a last two weeks ago, ma ki mle pass a kaki le petition, me te mla sanga over 200 el ad. By the time el mo mrek el mo 300. Basically, we are offering the Republic a way out. Lenden ngerang, ka medengei, Senator, mal mesi a tokora ara Katolik lom tok aika kid, but what interesting activities ka tia kid. Tekita babier mla tuobed. O, pwal wase, based on New Catholic Encyclopedia, says that gambling is not considered sinful. Tia kid ma se, it must be noted that the Holy Scriptures in the Bible do not directly mention gambling. So if it's not sinful, why are we using it? O spera iglesia lom ko ader tiang. If anything, a rubak el Jesus ak mla se, mo siga al du ulel mo ngilak langar ar bekla. Prosperity. Bai mo siga a siobai ngarang ruli, a blubin bolungil, mi will spread the wealth to the poor people. And you cannot give what you don't have. You have to have something in order to help the poor. I see. Oi. So, kapong e, ngari wealth and health. I see. Yes, so, sel kurang sel kemi, sukum ko ses, a House okay, ia Senate a diak. Te kita te eliu vote them out. Kamlu telo otitial e, sia sing e, otitial el ora iwaiwa. Ela tia kid e senator, tia kid al ora iwaiwa sel pitara Villa Padre. Er murtel miliwek el mol mora waterfront, sel mo seng madalarang. Mal fine al oringel opon kinem lo dark shade ela ke mo bas. Mal clean a ral merngau, a tau merngau re. Al ngel environment. E tia kid el ol miliwek el mer tia er bal mei. Ia skojong a tia. Oi. Tia kid el pristine water area tia ngar ela nga. Ngo mel amau tia el bel meliwek. I see. Mal klebokol. I see. Sei kid el beach a dobal attract ra tourist el me met a diwar ngara wai kikil di Mi ngiltirtir ra aluchur Belau, diak Santan Oil, aluchur Belau, diak a tel melir a lau. E mla ngar diesel, mla ngar tial klum, ele la kleal del sil sel di direct el mora. Kom saut tia nga mla amal bede pokora tiale Las Vegas, e? I see. Nga sia ikel terur tia nga tia kan, ma edelo game, me karan, e ng tim de ngeau. I see. O, roi del tia kan, edel tim rael mo, ma nga otopain mo. Mong tilas mi le clean mo exclusive. Oh, I see. O, el kirel a gaming, ma ika kid el betok lomda sula sem ngit ra klelitir kemam. Oh, I see. O, halet me tengai kal mo ngeau ra. Oh, I see. Klelitir kemi di kier oreor. Oh, I see. Sekida, sekida. Oh, I see. Ndi tirken senator pora, ol pirak lula, me rokom check tirken le pouten no. O, en tia ia te liu lo pasalo lo siu lo ngar kerti. Oh, I see. Esang e senator, e. Tikita tenga mi blek sending il mora a Speaker Anastacio, lo laba ika kid el almost 100 petition ar other ngeau. Ika kid ngar tiang. Oi. Ak mal otingi a Speaker. The man is a courageous leader. Pro investment. Nge kid a mle allow tiang mle pass ra House. Al pora Senate teng mad. Oi, ma ki mlo ngiti pwe se bol medical cannabis mle pass ra House. E mora Senate teng mad. Mang ak, that, I will again, I'm frustrated, tak ma se, why is the Senate listening to us? As ku me temetak tiringi, e kuk til pass ra la, el mer kemam. O, leng, a Las Vegas, a Nevada, se ra bol, sorry ra, a kid le gaming, e dimlak el bora Washington lo longot ra asim. Dimlak tir. O, that's what you call state rights. A problem a constitution re kid, a diak el bas tir, a ikal state a right tir. A tokora Merikel e, e kapas Merikel e? O, oi. A Colorado mla se, aki mol tara marijuana. Mutukuk ti mlam e ngara sela Colorado, ni das in utop de, top de mo federal. Me e se kid ara usoko lau. Ak ple research e til ara, last week ma kasus ak lilut ma update. A Oregon, a OMMC, Oregon Marijuana Medical Program. $200 a grower license. Ngel ador om grower ngel a blil, marbar a blil. Wasel molkoni. Diak a sipel ngul cross ra interstate line. Re, tak mal jol tara ngel a sel. Ya tax a $87 million ra ir. Tax. E sola ngel grower ak mura se ak pay ra $750 a week. El tax ra ikal dispense. Ya Oregon a ngari a 300 species of marijuana. E ka grow sa layer ser ngil wasi a toktan sel prescribe ngi, e koba license. Ya obora pharmacy, malu ben ngel stoang lo trau, e ko otia license, e te scanner ngi, e ngari a mark el ngar al sel, me diak se la computer di printer a license, om sangi de la. E berko a laor ngil ngu, e ospe ngi. Men diak el bolo rara al sel a blue. Te di tirkel malar ngi a ngari a clear a list. E tiang a dungul mer Belau, e medical purposes, te toktang ma pharmacy a dispensary. Nga ka grower, a marsa buyer, e diak sel otrul morak monta. E pharmacy me malar ngi. E sel oil hale bol sodia oil ra marijuana e, man, e, te kita te eliu. E mak tuk, nga ka matang tiris, e te amer ko mas a clear di diak do. Nga clear tirkel both nora ika ikid el te al ra revenue mer Belau. E mo ngar ka, Exactly. That's why we're here, Senator. Ka mam am la mi tekidel organization ra mam el Citizens Initiative ra ngeau ra. We're talking about a number of almost 300. Ka mam a mo secure tirkel support ra medical marijuana. E mas ka mam a right ra ka mam el ngari a online gaming ra ka mam. Ma mor ngia tilapia ra ngeau ra. E tirkel diak a diak im secure tir. I'm sorry to say. This is what you call democracy. Exactly. Ngra ma kim secure ar ad, el mor obis, e diak lo reng sel kamam. Tia diak el democracy. E kamam a pay tax el pay salary tir. O, e metemsuka 50 grand a year, el okor sel di wadi lukai. This is not democracy. We are citizens am la mo frustrated. O, ma ula ki ngar tiang, el kmuse, kemi ul senator, skum diak mo reng sel kamam. Don't expect a secure kamam. I'm sorry to say this. Epwe mo katokoi, akim la katokoi, ma kim la spread the word around. Leng, it's our state. We want our rights. We want people to listen to our desires. Sel kotel unique, sel kotel unique ra government er Belau, a ngari a national, ma state. Mal dit blong, e Merikel a ngari a federal, ma state, ma city and county. El a ikal state a ngari a constitution ringir si il merula rir di diak bol temelia national law. Why not, relia la a national, Olekit a Olbiil me Reliala, a leadership re Belau, ewe 26 March. 35, tia diak di pol 35. Nge ra klungiolel a plur Belau rokir. Nge ra ngang mo mut ra ochariki. E kemam a ding ngar tial mal di plead el mo ra other Olbiil, ma leadership re Belau el wase, a ki open el ngu tial project ngu lo tengelir ngaur. O, mo klungiolel rokui. El tel mal, ma ike rokui, en atel melel alal adil mlak loega, mngok ngari a kort el mo mi ersei. Di ki diol ngit wase, dongwa project el ngul mor ngaur. Ede sang, ma loror e ngungil, alak loror de scrap riu kosi ka bebir aldu. O, se kid tulik a tara uldasu, ma se kora pilot project. 35 me loriol 3 years. Edo mesringi. A sku mekngit after 3 years, edo bodir. But we ka amend ringin mo ngil. But we have to start somewhere. Ake senator a mlokor tika kid le adel kimdak, ak ma se, kid a sovereign country. Yes. A founding fathers kid a mle dokiol ad. Ma ult ma se, we gonna find the solution ra economic kamam, musa am li kamam ora ikal teblo lo amam. Di somehow a leadership ra, I'm sorry, the Senate a diak lesa tiang, ma ula kina mo triki bel frustrated. Ndi kamam, meantime, kamam ma support a Tommy Remengesau, mas el bul sadang, el mla sigarole le barau do, el keep us sustained until 2021. I see. Kamam ma diak om tokora a kid le government, al ubi kom tokora marine sanctuary. Oi, give us support ra marine sanctuary. I see. Le kom das el bor ngi indirect, el mor ngi a ika kid le sports fishing in Merengeaur ma Republic. There's more money in that than tuna fishing. I see. Oi. Ika kid a kim push ngi, di kemam ma dia kim push a sel VAT. Di also mam el toka VAT, ma ka kid el mo secure ar ad el push a VAT, dia kim rar ngi. Bai me do laba a ungil industry mer Belau, lungil a tax base ngi, e se kid ngi mo mekisa economy kid. Sel tengel a Kennedy, tulik ma se, rising tide rises all ships in the harbor. Kemam ma bai ol tu a be esludo. Dia ki mo lengi me tau do the Republic. Asumari a question. An comment, lo se, tiam lar Hawaii me lo se, malungil a vision kemi wa ar adar ngayaur. Ndi dilia toko tia impossible, ma se bai be bom independent, ndi dia kal sebe la lahal ngayaur restra ikal pelu Belau. I have an answer for that. Kabong. We have spoken about this idea. Direct mla mo dura tara international lawyer. Dia ki bom independent, ki di mo principality. A principality ai mal di wa Monaco. A Monaco o spera passport ra France, e blu ra France. Ndi dia representative tir ra parliament ra France, e dia lo la tax ra France lo lu ra government. Mal di tir. Ta mal di tir. Ndi, you know what, the senator, but interesting. Ak mla check. A blu ra Monaco is the richest country in the world. $185,000 per capita per year. That's a lot. Because of casino. E clean. A ulak ba se me adar Belau la ko medak ta wa casino. Le compare kid wa Saibal mar wa blu ra wa Indonesia, blu ra Cambodia, no. Bai me de compare kid mo ra blu ra Monaco. Se kid a dos pe ngil role model kid, e ruli men clean industry, e klo a tax el me tax, e kede mro sringi tel whole republic from Kayangel to Ochariki. Principality is a concept. Ibara adar ngayaur ngara Saibal, mula se, good job, great vision. Oh, thank you, thank you. Tia kamis tirgal, de mi un ngara outsider Belau, ren Saibal, kumne lo se ngara ul, a difference ra adar ngara outside. Ma inside, ma hitek telin di ngora ngalakal tokoi. A dis amlo, e aulio ngalakal. Kome sel opera mind tir. Ela ku aiser ka, Senator Diaz. Ka mla yukla blul adra, ka mla ra military, mla ra Vietnam, ai kiro. Osenge mra blul ade, compare mora iga ngai ka mal mi kare tokoi. Ndi tia kit. Serak ngara Hawaii. And every weekend, United, anak lila, oh, United ma Western Airline. A offer a trip $99, el mora Las Vegas, include ra hotel. Ma Mills. Mailumol. Mailumol. Me ngang ma ua mangu, ma ua ia, ma tenien chad Belau mo group e masen Muskoki. Semle $99? $99. Oh, e mo ra Las Vegas ma iol atekla ika le slot machine, o mi baise. E sola se e melimeli ma wan, e melimeli ma piang, e marara street, e a lol komir kang ra kungul medir me pula newspaper stand. Baise? Ra ikel hotel rokul ngara Las Vegas a pea ikal ludoud ra gambling. O, me ngang ma amal mo otingi sel wase control de, a Las Vegas a Sin City. O, tia Las Vegas a ul mal klo tax ra a blur a Merikel, a direct depend ra Las Vegas el blur a da morse. O, e sel do mesen ngi, e kida di medakt, el di medakt, ka mem de try ngi. Tila kida problem. De medakt el even to try. Exactly. En ka kida angale Mary, ya, Marilyn Ride. El direct suggest nga ngara Hawaii, a say, condotel and time sharing. Om ko ike kida, om start, om sike investor e rulli sekit, e announce ngi mer kama local sa sin, aswal invest, e aki invest. Le ot tok la de bela ngani au dudil, o, te dio kora deu mu ut ndinga au dudil. Sekit el integrated resort el plan ngi, a mor ngi ka kid ngi, ma time share, ma a ul tek mero se integrated resort, dia ka digital gaming ma casino. Include rokul dik makar under one area. Umbrella. El adia sa kuwa se tiagid. Sera kara Hawaii, sel sukumen slow season. E tial hotel kandok manager ngira Waikiki, aki open ngi mora local, kamaaina. Kamaaina rate, se local, kamaaina mora other local. Other local. Ma aki open ngi, se kemilo ngara Big Island, ma Molokai, ma Kauai. Mera Oahu, aki mau rate ra daily merio, e include ra au rental cars, a mo mengkesel package. Me sekit el time sharing, el trikel homeowners ra ikal condominiums. A ngara Canada, ma Siabal, a Singapore, ma Malaysia, e om kedong mla si, aki book ter kemam ra next year ra June, me blak sel June ra 1 week. Time sharing, e. E au rest ra days, ma weeks, e kemam au rent ringil daily, ma 3 months, ma 4 months, e sel mer sekit el period, e tos pera kan dortir. Ma ika nga di mliwekla. O, le ngi mol kando e. Tewal ada owner ngi. Exactly. Ma kare la nga book ngar ia 4 months. Ia ungir ngi a, ike kid time sharing. Time sharing. Sel ngar ia cook adel, da su mengirem mo pal 3 months el cook kaul. E sola e dia ko bora Hawaii. E to rent out ngi a ke real estate. Exactly. E to mesuka udo. Mala rent te aklalo. El waisel olkor ia Mars. Tial project, a ier rokua di mo funnel el mora one purpose. Ke mor sei me ke kera hotel, e usola game, e maruko, e ngara sports fishing, e kam dene angaur. Mal maklo me luisel. Mo blakar mi we, dia ka ta hotel mering, nga kam la ngara politics tial nga toris. Hotel mering tokoera sela blur Belau, sam blur ngi mal mering la. A ol taraura ol dasu. Lak lol the same met mo kodi. Diala. If they, sel kuma sa lawmakers, if it doesn't benefit them personally, nge tiri. Tia tilapia un dia halo rael, dia ha mut ara al sel sebel. Girem el mut ud a imam me rokoi me mru ringi lureor. Man dia hal interested. Manga hal la direct se werse, kuma ra Senate. E mo, sukumo mo kara. E mo sa da roku toko marua ika kidele, e ngara aquaculture, nga kam ngir tir mula, sem du tilapia mak sem tor kau. O, me kemi ulom tora tilapia, ma elan te elek lo ngar kan kli. O, leng imol toko. O, imol toko e Jackson, a Taiwan a ulong braul blu, a mle concentrate ra tokora farming. Farming, I see. Me temle recipient ra nge sora blu lat, 20 years, e temla mo donor. Kida tiar mla 10 million. I see. E o makara blu ra Sina nga tiar ira sa, a Sina, a dike akal ringim termut, Amerika la mla kasingia. A la tel tial bucket, I mean, el beka mentirkar el anga. Le Taiwan a provide us so many tons of gale vegetables, el lo makat tel mainland China. I see. I see. Mang dia kal me please em direct mo mdasu tel igar tilapia. Tila package lo mengel tia. Oh, yeah. Apa nungila rungu ra kisa se. I see. Om go rungu taksen kior kau. I see. Exactly. E kam ngigidel mora makau. Oi. E mo otitila al buk pabil ngem bolo denger. Oi, dia ka, a makau a Director a setel ousbech ngeni el role model. O leng ngungot a teletelel a okiak el morsei. O e mera ngang ka mla ra tara a conference, mla sekel ngu tekitel Bible nge ke senator. O, it's a gaming management certificate. Ak lom du study tekitel industry. Ma ulak mal support ngeni le ngang ka kuk tiak dik ngara bli ke diku reng sa tokora pularal mara. Ak mlo sei mak study ngeni, e mla chika rokul gaming establishment ra Europe, ma Asia, ma Merikel, ma tikel tribe ra, Indian tribe ra Merikel mang. We are here, lol dup aika luldas, ngi dia kim di ngara feeling er kemam. Ngi dia kel ngara mind er kemam, ma base ra scientific, ma educational information. Anyway, this kuma a question, maybe it's a good time. Ngara question. Oi. Nga ak temesa ka list er kemi, ela ngani sel item 4 ra kok under election, ngula say against the VAT tax reform platform. Ka mem soti lua sei. Kam soti a VAT lua sei ka ngara unung. Okay, two reason. A VAT a mal kloa, tora Merikel ma sei high administrative expense. Leng a VAT means you gotta keep track of every additional value om lo artial product er ka. Ma sum ka mru la blawang, ka ngara construction company, for every value you add, you maintain all that record. Because you have to pay the tax for every additional el mor tia ikid. Ma record, what he's saying now is that the record keeping a mo higher additional expense el mor tia system. Why say? So instead of having, especially a mom and pop, el dingil tang a mol, el ngua gross receipt el me pay 4%, el ang have to keep track of every transaction. Ma namot ia ka temel el ngara stoang, ngara office ngil maintain a record, ma hire one or two people. So now you have extra labor. Mang mas arak. Mang mas arak lalo. Okay, another thing about VAT, a skumang, ngeruli mang be a small mom and pop, a diak el pay a tax, el mo reduce a tax ngi. A government a mo diak el collect all their revenue. So what they do, they increase ra tax lan ra port. Na mo diak el 3% or 4%, na mo 10%. I see. Mel angel importer, a ngu sel additional tax, another 10%, el ngulo de kiara cost of goods, e pass ngil mor a retailer. Mel akau mangagal consumer have to pay higher price at the stand. So sel bol ngara ara la klaro ra abulu, e se, Senator, is what you call a cost push inflation. Le sel inflation ela nga mla tomeli tial buying power kau le na a rise ara la klalo. Kada mal di mora huri ping sel o ma mura restaurant, e tamas kawa price ra kal say 10, 100 peso, e tek ma say, oh, a 12.5% VAT. Ma tu ela ka mla pay a 100 el mora restaurant, you have to pay another 12.5% el VAT. What I'm saying is costly, costly, time consuming, complicated for Palau. That's why the simple system. Olik mo se mela ka da tax a tax, kama mo secure tikel adel against tiang, tikel adel push ra VAT, agi mo rep tertir. I see. Lang ti mam tax. Nga ka adra finance ra, I know the impact ra VAT, ngari nga betik ra al sel sei. Mas kuma government a mo diak el collect a gel revenue mera projected ra rua Minister of Finance. And they're gonna try to put another tax later on, mas a sales tax. Ikida medei. Mo increase. Mo medei. O, ma ulang na mo, diak support. Diak support tirgelo mera. Oi. By me, the increase ra number of taxpayers through internet gaming, through tilapia consumption and export, through medical cannabis. E mo diak apol kul that tax system. Fiber optic second cable, el dip awa igel space ra sel cable, a ige kot el muring la, ige utilize a ige. Sel pon ngi tiang ige da musper sel full power el spare ngi. O, segida a position tegida le Citizens Initiative. Okay. Ega mama mal ding ar tiang el plead el mor kemi ar other Belau rokui, ma leadership, ma ar other oil mill, especially other House, we're with you 100%. Ega mama mal sowa ma speaker ra House, man of action. Ar delegate sak mal di support a ige rokui klungiaol mor a blur Belau. Malu balom tok, makasa om tok. O, e tom te states. Maka tokora ul tuir tir rowe ma ula Lekra Jackson wa sei, Kese mo support er tir el chad el tir a mo 750,000 el otter ke clean me ngenir tia el project, tia diak di pol klung iolam. Klung el Belau rokui, ke mama deki pwe mo ngera la tax me rua permit me license. Mo ra klou lom sangel, e sola government a mo miningil 16 ways. Se kid el urukon ia chak. Nge marar sel profit el ia fair and square. Two items el dir ka korani a question, question. Kami msodi, say you support the marine sanctuary for future sport. Kami msodi saying. O, el anga tenamtik ma sesel, el bollak ika kid el meklou el dial el ngara outside el limit er tia el tuna er kid. E ika el tuna ma ika el game fish, a mera el met ra Belau. Me sel bel ked, e namot se ngara sports fishing. A sports fishing, ke men mekera Hawaii. Sel Kona Coast a kot. It's a big business. Ma tikel owner ikel dial a make a lot of money. If you charter one, it's like 1,500 to 2,000 a day. So why, a ungir nge a de belas el owner ika ikid. Mang, the point is, ma toka ngikil, pwe nge sports fishing, the best thing about it, all Palauans can participate tia industry. E a skumang mekisa industry, e solang met advertise a blula ad. When you come to Palau, don't just dive. Come and fish. We got all kinds of pelagic fish. E ungir ngi, Development Bank will have a program of the met extend a loan el mora el bilas el ira a sports fishing le, a sports fishing e tulik a kamat ngei. Tirkel mora Hawaii, a tara, tirkel di most high net worth people. El mora sports fishing na Kona. Mang sei kid el makit a dokisir Belau, we believe it brings more money than. Mka pesaka in dollars, in dollars. El a sel el open at the bed, el realize ra $13 million a year. Ra tokora fishing ra Belau, ra PITI. E sola e, sia lora le sei kid el a part er sel dula sen 30 some million dollars er sel revenue me Belau, le mla mra sel. E diak dil ra la alu ma kal ma the resupply o, mang, kami mo mes sel was sport fishing el, I mean, tele sanctuary, o, a klungel udoud el, the earner ngi lo yak tia ikid el sanctuary, ma alu ben klungel udoud el dosisepi al open at the bed, o. E sei kid el a domes a sukumen sepela sport fishing lo tungi a 15, 16 million ra ir. Diak el sal malungin. Diak el sal malungin. Kum da swen sepel. Le dial ngerang, aikal sports, aikal fishing boat. Aika direct el mo ara alu, me tikal adel me rent aikang. A direct el mo ara kal ma ilum le. O, el support el sel bol ngara, o ara baits. O. And then, of course, tikal me tekia hotel. Tuk me kekia hotel. O, me dia ngara divers. O, mo ria sports fishermen. But the best thing, Senator, is that those boats be owned by Palauans, so the money goes to the pocket of the Palauans. A problem le ikid el fishing, udoud a mora rua, a tikal fishermen, ma mora, aikal, tikal brokers or tara mora Siabal. O, ikid a diak el kuk mal rep te mera pocket er kid. That's the benefit of it. So we're supporting it. Sports fishing a mal klo a ututeler a, especially the Belau. Yeah, this is a question I say. Tela almost is be ra sport fishing versus ra dosis bring it 13 million per year. A open at the. Every year. Every day ngari a sports fishing. E ka mdere sel omengar olbil, a remember ik. Kedilul wase. Al sukum keda ngar Belau e diak a mangkar tial el tepel Belau me tedi mor or erki. E kokor a mle propose se dongo adar Siabal mangkar nge lo meskid a $9 million ra ir. Kokor a dilli se. El ak nguse sel tili ak nguse statement ra nga ke mla se. Namo diak dos pe erngi le se redar ngar nge aur ma me. Okay, another question. Oi, kame tikida direct mla ra Hawaii. Nge se yes, tia dereli, second that, tia kora, nge se second that, Jackson and Seb, one study estimated that nearly one in three people who reside in Monaco is a millionaire, and one in every 56 residents has assets totaling at least $30 million. Yeah, tirka mrau bulugu, Monaco, eh? According to the study by wealth tracking firm and Wealth X, Monaco is a playground for the wealthy, partially thanks to its reputation as a tax haven. Ga Marilyn ngar Hawaii. Lam make a research ring ra sa adra Monaco, you know, so many percent ra total population a millionaire. A millionaire. Oh, mong tirka kid ngar outside a mesaika. Oh, di wa sek tila sa dis am long, ko ya. Eta mal masaul mal direk lo mesaika kid, me sever adra bulu mo ngel wase. Ngwa ngara tiri tiri tial bulu. Ngwa sei. Ela tikita, don't worry about the time, eh? Okay. Okay, ngang adil mesaika, se kita ospe ran. No, no, we can go just 5 minutes, we can close. Tia kid ela solution to COVID-19 financial crisis. Se kita issue, tirke remur, ela nga, tirke remur takiril ngarap tirira sei, makarabo kusi, kaudo, den mo mal el sel ngal sengesela. Mo sop sel ngal sengesela revenue. I see. Correct, correct. Correct. What do you mean by that? Okay, la tia kid. A House at least temle propose ra online gaming, o mlo solution ra tia kid COVID-19, e madra Senate, right? Belgula el time e senator, the move on news. There is no platform available ra Senate el lo tua be slu do. Do you know that? Ndiak. Baka mamak melo say, we will be the one to step to the plate, ma say we offer our state to you. A kora remember sera ngaria revolution Amerikel, e mo sa tamara bosir marang ma France a mek melo say, we'll give you all the weapons to fight the British. Oi. Okay, ge adlu mo dong lama, remember la senteki mo la kol siet. So anyway, we are coming to stepping onto the plate, offer a solution mo republic. Sel ngoi ada o, ngidra obreod, e na mo kedeba imal, ma kama mang adar nge ora mek ma se me kai nge sel gidri tiang. Oi. Bagi mo toba da imo mam, or dar se imo mam, el mangidra obreod. Mang diaka da mangira ptuluduk ma se, how do we pay those loans in the next year or 2 years from now? Se gidi a offer tia gidi el Citizens Initiative. We have the solution economically. A bagi tra COVID, a gidi le medical marijuana mangir gid. They're waiting. We are waiting for your laws. Gaming and merengaur a mangir gid. I see. The American Indian tribe are waiting for us. Tilapia, tilapia. Se gid a adoreijal mangir. Available, Alex. Available. Mamangal merengaur, lakadi madak. We people of Angaur have no fear. Oi. We're willing to take a risk. Ko kamedengei ka ada siofai. Take a calculated risk. I say, yeah. Ei, ke ada pe ura pekeu. Mul merengaur mal problem, el problem rekomam. Rekomam tia initiative ra adra blu. Dia ko de sue ko wasi. Nga batong ngul member ka nga ole ka ra Mars. Agi ma lep, agi ma okle. Nge rul meeting ra adra nge ol. Sponsoring in ma ara lunch rekomam, ai go meeting, ma second meeting, ma sponsoring in. Finance ai ka rul expense rekomam el gere tia project. E nga ka remur tringi. El wasi, ak mrul ai gel request ra ka do sikro kat maklitia. Ma kama ma willing el lo lengseu ra adel wasi, musuk umama, musuk umi. Sek ko se musuk umi wasi, Belau rogir elang mungil. Wasi el molgoni. Dia ka dita tong ok el dol wal. El mei. You have to work hard. Wasil. Aria, tarak question sa ko ke ringi. Sure. Ndia hal, tia hal part ra program rumi. Ndi, so hal di ngau do swem, especially ka Mister Henry. El wasei, tirkel, pomliara list rumi, tirkel senator, roldu, raudaswa. El morngi a computerized voting system, those pe ringi instead of taking the corrupted system tangara aserela. E triduk ma mingi tu kar se tia kata makara ko mengti. Mo 25 days mo instead of 7 days, e ka mengti tial 25 more days. E se ko mesringi mo klote al corrupted people to get in and manipulate taikang. Ngaringi a Ali, ungil tutau? Oi, ungil tutau, Senator Diaz, kom tila ruba, tila man saul el kurams. Tila ya ungil netu. Kame kuning terkam ting, kerini ala tape, Jackson Henry, sodia, sil tokoreng ya ura, kila Maurice Mission, sil Tulis project, tembe kila Maurice. Semle understand ri. Okay. Mal ungil sel project ra Davidson semle 3 years a term ringi. After 3 years eng dimlak a happen, meng dimla naturally eng dimla. Meng mla mad. Oi. Okay. Semla mad el tokoi. Mla mad. Mla mad. Okay, but anyway, go back to absentee. Sei kid el computerize, ngar ngii imw ra ko siam le tiam la sei. Ngar ngii el al available, sei kid el dulasin software, long adel na, long ra ar sei kid el al kong standing by. Engel, akum dasong la alen sida dili sei. El ua sei, al bol president te sola eng make sure a voting system, al upeng tel system da ngar al ser elang, al abolish ringi, switch el mora voting online. Se senator ak mal support el sei. Se mla mor nge ra Huriping. Ak mla ra Huriping mla ria hearing ringi mle televised. E teru el wik ra Bangalore, India. Ak mla sei we have the means el solve tia el voting system ra Huriping, mang mal di close a ballot, within 24 hours eng tuobed ar winners. Those pe iris ar ad, ma ika kid re fingerprint. Oi, kid a mla mora a high tech, di kid adar Belau mal meud. We are somehow very slow in adjusting el mora besel technology. Ak support sel udak ma se mor kom abolish tia el di, is ngara mail, ngara electronics. Ita Trump, ita Trump, ita Trump. Mas kemi ar Democrat, tia system ta sela mas mate alan mga black. Uaisei, mal, mal, men stop. Stop. Mak mal olngit mi ase olvira halulau, tia dia part ra sure mi di Kemiu el senators mal ube kom delegates. Lol dub tia el extension at 25 more days. Yes. Nga Alfonso Diaz a diak sengkio kau. No. Mal dia. Len dia ku mrar ngil wase, ali teptok la adam la malo, mar mla mad. El mengir tia el 7 days, e mad. It's agonizing waiting. Mal mringel tua do ngil 25 days. Mo ko man mo ngil lom dasu, dia the threat, ding el al timing te el lam lo basel klisi, lo top der kemiu, ma gidi warn der kemiu wase, la mo ngit tigir ngi. La mo ngit tigir ngi, en tirkel mle sign sel petition lo asei, per Belam sengkio at 5,000. No. Ak ting usei lo ulmus kemi, dia part ra program lo. Dia mal ungel ka smodire mo. Tira mal gira ad bra rong. La morut, falora la, pere la, men take its course. Ai kel mei, ado ure, ai kel diak el mei kiringi, so be it. La kat bodo extend tel mo accommodate ra mutruata. Se kidere la. El anga ngar ngi a imora toi ne suak loger ngi mal di kawa. Sure. Other real estate. A tokoi ra ika kitele, temel Southern olpira kalulau. A bonding. A bonding tirka other Belau contractors, el tia kakutil, el mo post a bonding, men tia su ima project. Oi. Ai kel elang a, om ko ngaral tokoi me te kora ngai aur. Nguk sumi lulin mo exclusive ra se, tia kam require a bonding tirkel investors. Uaisei. Oi, sanga, nga kam hire local contractors. Uaisei, nga se kara, nga kam le loan officer a First One Bank ra Guam, but also Bank of Guam, nga kam le require a bonding ra ikel gimu rule, and di, at one time, and what it took, ngar ngi tirkel small contractor, mo el ma bond tir. Nga kam lo mo dur tirkel building suppliers, ma se, why don't you provide a bonding el mor tikal ad? Di, tikita uta sueke senator, aikal government project should not require bonding, period. You know why? Why? Le government a hold a fund. Mas kum ka ngara progressive disbursement ra udoud, sel first increment, you finish the first increment before we give you the check. A second increment, we give you another check. All the way to the end, sel end ra project, e ka hold a 10% for maybe 6 months. Askin after 6 months, e dia ka defect ra urior, e ka release el 10% el mor ngel contractor. So, why are you gonna burden ra a contractor with bonding? Askum a government orek de tia udoud. You know what I'm saying? Why should do that? Kidi burden ra small business. I see. Remove the bonding for all government project. Private, maybe that's the discretion between the client and the contractor. It's a different matter. For the government, remove all bonding because the government only pays upon completion of the contract in phases. That's my answer. Okay. Tekita imora di just a comment. Say it is good to see Mr. Seb, ma Mr. Henry. discussing new ideas and not afraid to say who they will vote for. New ideas comes great opportunities. This is refreshing. An Saula. Saula. Ina, temed a mal niam, okay, Senator, unless any question, we can close. Will psang arubaka closing remarks, and then we can. Oh, yeah, kita di mlak open line. Oh, okay. Oh, don't worry about it. We passed the time already. Oh, okay. Kim ura closing, komeng en di mlak kim open our line for callers, 010, 3, 9, di 7, 5, 3, 3, ren setiang, 81488 4949. And so you will call direct a question er kemi, will mora Henry, Severio, Joseph, aro, nga ka di mirut a switch and di aka partner nga ka tiang, ak ti met a ikel bebira ideas. Ma 705, sola please em call ra 488-4949. Di suku metiak, katam ara closing, sebeden ngua Michael ngumsa ngale Severio Joseph, mbol delia closing remarks. Close later. Kami, well, question ka kita. Ani ungil tutau. Ia, ungil tutau, Elias kau metiren aterurubak. Oi. Ren sai ka remi malungil, malmelmat, appreciate remi. Oi. Ndi sokolo ai so se sel kini, amlela, ngela re that time. Ndi kemer ata ngeau ra dia pe, kera ata ku pe, mem sana tiang. Au nge rung ndi akati atra di imol congressman, ma tu senator. Oi. Able lungil, kata mat ngi, mar makit, ma kata mat tit. Lela ke ter. Ali, ka ngara cell phone, en amlo da cell phone er kau. Okay, hey, well taken. Your comment is well taken, and thank you for your comment. Solang, sum amel mora closing. Namo dia ka sa. Close. Yeah, but close, and I'll make my closing. Okay. Okay, go ahead and do your part, Mr. Henry. Okay. Okay, wote, oreng sulira rogul listeners, mtirgel ad no sibil kuk Obanglea TV, oreng saigal al mam. Sam. Ani ungil tutau. Oi, mal ungil tutau, Mr. Diaz. Oi. Mr. Diaz, I'm gonna tell little Lawrence, oi, how great ang kay Turkaw. Oh, thank you. Nang maredes sa karim. Oi. E precise. Oi. E honest. E ngora meskak sense mo se kopra sold out. Atang. Until I die. Oi. Okay, okay. El a ngora tele nga tila Mr. Henry mas accept. Oi. Ya, bola so tel mora Mr. Henry. Oi. Okay, era Mr. Jackson Henry. I see. Saulo tu pra Mr. Allen Sida kidi, akio bongke pra pes rol da sumal somam. Thank you. Tia kira kwe agele ga. Ka wasi kata plural la. Sel bol, wal ngar ngai kai kidi kora. Le bul mera bulu, te pur kidi wasi, mo dia ngasa ara lak lalo. Oi. Tia sel ngasa ara lak lalo, seng mengi tra lak, te suma government ta, ngasa ara lak lalo. Mul kon waiseng, ma, Mr. Diaz a mung musuka kai umra ringgit marung sin mul koya ulak kamat ni. Ngan ya la ara. Tok ta ulo del mor tira la ara magi. Oi. Mul kon mo ara la babi. Oi. Te podoren sin te mora di ki mo a. Oi. Neng so musa. Ma government tam na tok del bong, el atial nombre. Government tam nak mun dia ngas ara la, ara makit, akuk Mr. Ludong ara makit, akuk polong ngas ara la babi mo 150, tiam le $1, mas el mo 150. Oi. El asen. Kame sodia ngari ati beklema tenger. Oi, oi, sele livestock, nge chairman nge nga idele Islander. Of course, ngari 50,000 tilo dra government el mol mo ngwai a jump start tial program, meng mles ela ara la igal makit el me mle $1, akum dasu. I see. En di lo mes nge expense ra olingil tial basio, ma iger rogul expense ma tento ma ngarang klel. En mle force til increase ra price mo 150. I see. Le se livestock association, atirgel adro arma babie man me mrogo man morsel slaughterhouse ngara esar. E process el mo ungil, e clean mo ungil, no tirak la igegid ula kata babi. Me mle se nga ka mla sera last el makit ra mle 3, 4 days ago. E sola e tirke a kot te mle metitur, me te di mle open er ngii, mlo er ngii a klakot e kaiwiri, ser adra sinar el anga mel diak lo mera line te di mel kaiwiti to. Me mlo er ngii a telki mel mlo musei. Me el a tia mlo merek el makit ra livestock, e tiri lil wasei. Ko mei, e mo ua number er kemiu, e sola e tiro omkedong, a five number at a time, e tiri five a mo mla, otimil, e kuk mo merek, e kuk mo. Se kid el system, dir adra sina, a smart. Me te mo me te ora, a su me te im te trui el adra kompani tir, e te close ra kompani ngo ti trin me ro ko mo la na be maiken number. Me tia di mle mul sina le tirka, lo mul blu, oi. Me kuk mlo er ngii a esel problem er tir, se set marar ngii. Te mo check a work permit ra sa sum ko reon mora Diaz Broadcasting and D1 Omu. O instead ra sum ten a dak maten. Me la te melas men meling ter sei. Di sel udo de koler el ultebedi a president el mengesau mo ol ngeseu ra adra livestock. Tirke kid el ang a mlo sep ir el ma ra la babil me ra $1, e nga ra $1, mas mlo 150, di ar Moses el udong, tia kusep akri, di kuk understanding na ka sa ul mlo 150, a expense tial program, a mle require til ua se bo 150. Adang, di ungil tokole president el ang a, di el ang a ring sel farmers market, el direct kuk kontra ia sa, e na mo diak ba short til, e temla tial e mekesek sel olbi ra klulau. O, el at direct mla move el mor Osiaol. O, tengar Osiaol el ang, el kuk temla ra old age, to renovate ra basio ra old age, me te move til mor Osiaol. Ndi ka kid tokoi ra makit, ungil tokoi sel destri ra adre el at el COVID-19, a mla rut ra adre mo taren rir, me roko, ngar ngii a klolo mungul, mo lang smat ra telongli ra, sel kumes tel COVID-19 a direct el mar klo bla rin mer kid a dra blu. O, me te kai ngesera ol dasul a sei. Diak el Moses a kil mekli sel because diak ne require by overhead cost. Maybe answer for just really, valdi kedebe. Ngar ngii a la ra, ngar a books el anti-gouging. O, se ngar a books mo careful ngii. On the other flip side er tia kid el tokoi a, ma se, kid a ngar a free enterprise system. Me ngel adel ngar a makit o tarawa kloklel, e kawa skumang a team el ngar a baba price, don't buy it. E ngel adel eventually mo diak el make a money, mo diak a charge of a price el meriou. Di ul kid ngar a free enterprise, ngel adel has to cover overhead er ngii. Legal babi a diak a dil tada ka domkang, e mal ol, e chap, e me ol tawa ra makit, you know. So, we gotta consider overhead er ngel adel. Skum ka, kom ara kloklel below overhead er ngii me bankrupt, e bai mo diak mo nga babi. Oi. Dia mingi a kired lo mesra se, what is the average price per pound ra ikal babi sel boni a dadel madek mo mlai? $2.50. Exactly. So what, $1.50 and $1 less. You're a winner. Mong me bel ungil armut lo se, se tro bara babi, dollar 50. Fresh. Mong ike kita kwa, mal toka soadel mesaod, di, kam close di kedebe, close kedebe, da ko kai di ang kaltu baka pal masang e. Dia ka prepare ngal gira imara program. Otherwise, di do susra ade belau rokui, ma tirker nori ate lil ko konen sa tia program, e, kama mamle, di mnak mo, ki mo tokol de suira toklad. E, mo subesa su mak tili sel tokol wasea speaker mar adra house. A diak el ngarang, a ki ultu ir tir tia kid uldasu, mak kora tili mira ngarek wase tirka kid a maral. Se ilo ngeseu tia uldasu re. Tene pas er ngi, merko sera el bora bara mayo. E mlonia kora klul issue er ngi, mka kada malang mes, e mo okulia uldasu ir tirkel adel kuko mes er ngi, wase tia mak ngitra, tokora morar ra, adel kid. A ikang a di dodung, e merko e ar bulu a mo melilt. E solar adra la, a mal betok tirkal adra la, mar adra uror a government, ak mal melom sel ade, mdu ra uror. Di kemam a kora mlo frustrated ra wase. El al ngaria COVID kada makara osik ra tara source ra ungil revenue wosop kli Belau. Akik mal di mle lol dup tia uldasu. E a bulu a mo decide, ar adra la a mo decide. E mo subesa su maki wam no terki bel, terkak la, mam reki bar frustrated ra tokora karu. Ada di kul metia ku, doidil mora a Jackson. E kemam mesal me ade Belau lul mesir tial short kemam, kemil especially kemam ngar outside. A ula kimle tiang again, tiang a citizens initiative. Ta adra bulu am lok mak, came up with this idea, Mister 323 movement, we have to ascertain state rights. Ekkei klisichem as a state, lekemam a pulul ngeni a governor, me a Olbiil me a Council of Chiefs. Nge tia kid a direct el moktek remam mak mases. Kum ngar ngeni angei era Senate. E medakt ika kid el lokong three controversial issue ra medical cannabis, me control gaming, me tilapia. E please, mri la, e mngal mes kemam. Mal di wasel la ra, ngar temam lor ngeni free trade zone tir. E lor ngeni la, mo seke create ra Melekeok el mo national capital. E ruli ala, me ngar al mo ra adrang al mo tuk ngar oil. E ruli ala el mo ra Imeliik mo ra golf course tir. E ruli ala, me mo ngeni ika kid le international airport ra Irrai. E ruli a kid le Koror State, muk mo tuk a siobar ngeni. Pes kemam atarate al, kuk ti kemam ika ngar ika kid el urior. Lenti pwe lungil, a ki mal generous, lo tuau doud ra om Senate Belau, me a rokul state a mekis, enti al di lutam. Iei kid a ki mo lengit, e sola ko mal masala mes ra show, mal masala Senator Diaz for the opportunity. God bless you and God bless the Republic of Palau. Tial pwal tamarak lepo pulu. El dia ka pulu el mo wai. Matau takang le. El kut makli el morat kurba. Lengar alem, engar alek, lomoliuringi. Waiar dil manungil ding. Mendiakal soaman mong terkak, kamo mong tabe, le om terkak, leng mal morak turiu. Le goridi, yak lobokalen, luule kam ladrengi. Togara dara belula aden, mal dim le mesrigi. Tomi bai sara